Partidu CNRT ho kandidatu prezidente eleitu José Manuel Ramos Horta realiza serimónia agradesimentu ba vitória prezidente eleitu sábadu semana kotuk. Prezidente eleitu José Ramos Horta ho prezidente partidu CNRT Xanana Gusmão ho nia espoza to'o fatin serimónia ne'e iha sede nasionál Hudi Laran, Dili, simu husi lia-na'in sira no dansa kultura husi grupu Santo António iha sede nasionál Hudi Laran, Dili, fulan Maiu tinan ne'e. Iha fatin ne'e, prezidente eleitu José Manuel Ramos Horta hato'o parabéns no agradese ba povu tomak tanba partisipasaun eleisaun la'o di'ak no partisipasaun aas. Ita parabéns, agradese, parabéns ba povu tomak, ba eleitoradu, ba hotu-hotu. Tanba eleisaun ne'e la'o di'ak, partisipasaun aas, maibé iha problema transporte, problema estrada, problema konfuzaun uitoan tanba votasaun, sentru alternativu be votasaun nian, ke depois la funsiona. Iha sorin seluk, prezidente partidu CNRT, Kay Rala Xanana Gusmão, mós agradese ba povu tanba vitória prezidente eleitu mak povu nia vitória. Ekipa de susesu bolon ne'e rua mai, hamutuk ho ekipa de susesu atu agradese imi tanba ohin mós, balun tipu tiha ona, la'ós ita-nia vitória, povu nia vitória. La'ós ita-nia vitória, la'ós Horta nia vitória, povu nia vitória. Iha okaziaun ne'e, prezidente eleitu hato'o parabéns no agradese ba CNE, STAE, PNTL, F-FDTL, União Europeia, CPLP, observadór sosiedade sivíl, Konferénsia Episkopál, partidu apoiante sira no ekipa susesu hotu ne'ebé durante ne'e organiza, partisipa no observa eleisaun to'o remata. Reportajen Selfiana Kait, Televizaun Timor Post.